Şöyle bir de yazalım. Yanlış bir şey olmaz. Karşılığında orada açmazsa daha rahat olsun. Başlaydı o dönem. Evet, ilk oyun. Anladın mı ablamız? Tamam. Sen yat üstüne. Sular dolduracaksın yat limbanına. Bak onu yat. Boş koy. Al. Bunları koyuyoruz ama şeyler dokunmuyor. Gel abi. Şu anda üyelerimize inşallah bu üyelerimize gönderiyoruz. Getirin. Geliyor, dostum geliyor abi.